ih tơ anai, hmâo ayŏng adơi, mơ̆n adơi tơ ih dŏ pơ sang war yơh ngăn. Who is here? Your brother and sister or your family in prison right now? Raise your hand. Drơi wah lač mrô sa. Mơ̆ng kơnuih. Lăm dua tơlơi yăt lĕ kơ for free anŭn. Anai yơh jing tơlơi mơyang kơ tơlơi ngă. This is. Don't forget. No any power with hand to hand, heart to heart, believe to believe. Amâo hmâo sa tơlơi mơyang mơkăn. Tơl kơ drơi srăng bi mguôp sa ai. Hmâo tơlơi bi râo mơ̆ng Aê Diê. Bruă drơi ngă adôk. Drơi srăng ngă bruă mbĭt. Fiji, only 850,000. Ti čar Fiji, mơ̆ng Baptist, Methodist, jih jang tơ ñu, tơlơi mrâo mrang jăk, hriê tơm mbĭt. Wah lač. Aê Diê bi mlih ai tiê ƀuôn sang. Kơmhal kơ tơlơi soh. Amâo lŏ djă pioh tơlơi mgao ôh. Tơdah adôk tơlơi mgao, Aê Diê ăt dôk bi kơmhal. Listen. If you're not humble, but you keep pride, the pride will be punished and punished and punished until you humble. That's what God said. Ih dôk čang mơ̆ hĕ arăng phung roh dôk bi kơmhal djuai ana drơi? This. Call pastor, pray for us in the prison right now. They all mud rat. Teh rat. Ih ƀuh mơ̆ rup arăng djai leh 10 čô tŭk ƀô̆ tơlăn, tŭk kơdŭng brosur, ih ƀuh mơ̆? Ih ƀuh mơ̆? Ruai mbruai, arăng mă điều tra sa čô. Kă, dua công an djă mra. We have take the blood here, no. They twist, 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 hand behind, and the bleeding. Then you brơi gŭ tơngan ti hlăm ar. How hard are that? Kâo ƀuh kâo hia. Si gah dưi dŏ, tŭ ư, ti mra djă kơ̆ng, ti tơngan, ti tluôn, ti tơm mrŏng. Gơ̆, gơ̆, gơ̆ lĕ tơl gơ̆ mčah jih. Leh anăn kah gơ̆ ti hlăm ar. Kâo anai kơnơ̆ng kơlôk mă kơ kâo anai kâo hia mơ̆. For me, only the bruise on my nail, I already enough cry. But this is beginning, brother, sister. Mơ̆ djŏ drơi hriê hrơi anai. Mơgi United States. Jih jang phung đaŏ čar Mi laĭ, Montagnard come to United States because they are persecution Christian in Vietnam, that's why here. Ƀiă tơdah mông drơi wah lač tơ anai dŭm čô. We have 10,000. But begin. Don't give up. Beginning. Beginning. Kơčưm hŏ. Kơčưm. Đăm pơdŭn ôh. Drơi srăng wah lač. Tơl ƀuôn sang drơi êngiê mơ̆ng Aê Diê. I will pray until my people Be free. Dih wah laĭ hlăm sang Ơi Adai. Dih wah laĭ ti sang dih. Dih wah laĭ ti dôk čhưn dih. Sometimes you go to party or whatever. Pray, pray. Keep pray. Hlăm 2 Habakuk kơdrêč 2 êlan 3. Čih United Revival Mission, peace, freedom, justice, property, in God we trust, in your heart. Čih hlăm dah ai tiê drei. That keywords. Mơ̆ng drei sa ƀuh klei ngê. Mơ̆ng drei sa ƀuh klei ngê. Arăng dê kơnang kơ êdeh. Arăng dê kơnang kơ aseh. Ƀiă drei hlơi drei kơnang? Yêhôwa Aê Diê drei. Say it, Yêhôwa Aê Diê Abraham, Isaac, Jacob is my God, who lead me in freedom. Anŭn drei wah laĭ tơlơi jăk anăp Aê Diê. Kâo wah laĭ, kâo laĭ jăk kơ Aê Diê khua pô pơtô jing, bi ala kơ asăp phung missionary. Tuôm ba klei mrâo mrang jăk, 14 čô phung missionary. Arăng djai hlăm kơ ngăn. Wăt amĭ pô rông kơ Carolyn Griswold. We so thank God right now, one voice still on behalf of 14 American missionaries give their life, died, include my adopted mom, Carolyn Griswold, in Ban Ma Thuột. Today, we call all America, American friend in United States, and listen and hearing. Ih laĭ, kâo srăng hmư̆ mơ̆ng anôk ih dôk dơ̆ng leh anăn wah laĭ. Leh anăn kâo srăng hriê kơ ih. Before your people go home today, open heaven, bless all these people, united under God we trust. Nao ih čơmơi kơ grăp čô phung hriê hruê anai. Grăp čô. Ih laĭ hlăm Aê Diê hmei kơnang.